Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ya, ia le tua le nei tai au fou, whaatalo whaatu so tātou a inga le nei tai au, mrei fua mai, whaango le nei tai au. Ya, ai lau maua le lofa tausi ma le lofa tau muli o le tua, i le nei tai au. I tātou talo atu i le tua, mata ai le tātou malu tai au. Mātou vi ia lau fio le tua le nei tai au. Mātou whakataita mā ua e whangua i mātou le nei tai au, whakatai le tua, i le ola, ma le malosi le ie. O mātou maua foi le nei tai au, o le ie, le ola mai ata oe whaua wina, o mātou tiute, ma le mātou wala wina, mai lau fio le tua. Au na i ata oe le tua i lo fina ngalo pa ia le tua, e mese le tua, so mātou atinu pele o Samoa, le ie le nei tai au. Nga te leo la ingo le whaatuatua le tua le nei tai au. Mātou whaaftaitele le tua i loa lofa o loa ngalei le tua le nei tai au. Mātou mana tua le nei tai au le tua. Nisi o loa ingo lotu le li ie. E kālesia titasi le tua i lau whaamalolonga le li ie le nei tai au. La au fo i le tua lau whaamalolonga le nei tai au. Le li ia te tonu o lo ainga o le whaatuatua tama so ani maia lo nganga pa ia whaamanuia so se whata whaitauranga lo iai au auna lo mātou atua le li ia a iu le pōkalame o le vi inga e fo i lau fiu tama i o lea te talo ma leo lenga e ala tulo suafa Yesu. Amene, amene. Ia, ia le tua le nei tai au fou. Ia vea ia nei tai au e whaatalofa ma walofa atu le tātou malu. I le nei tai au, le malei fua mai whaango le lei, so tātou a ingo le whaatotua. I le nei tai au whaatalofa atu ai. Au auna le tua so se whata whaitaulanga. I le nei tai au. Ngata fui lea o le so tātou atunu pele, whaatalofa atu ai le nei tai au. Le ngata leo la ingo le whaatotua ua whengai fo i matiute mwhaiva. Au mga luenga le nei tai au. Ia le ngata fo i leo hina i o tātou whanau. Lo sunga le whengai nga. Whaatonu. Ua nei whanau i tu anga wa ona. Ia le tua. I le nei tai au fo. Whaftai le tua mori mai le. E so i fua ma le ola le nei tai au. Au natu ia te oe ana le fina ngalo alofa o le tua. I le nei tai au. Tau nu mai fo le lau mua le nei tai au. Ia lewa sisila mai. Tātou a inga o le whaatutua. Ia lewa ma whaatasi atu ma le sunga le whaafengainga po le sunga le whaatonu. I le nei tai au. Ia whaatalo whaatu lau sunga le whaatonu le nei tai au. Ia le tua. Ma lo soi fo munu e lau sunga le whaafengainga. Sunga nai. Na lo fo i le ala usu fo i le yaso a talo fa fo i le sunga i le taita i o tātou por kalami ma lo soi fo mu ya ta to fa malo ale lo fa malanga le o le tua tātou tai sili o le langi le taia pa tai le tua lo aia su lo tino lo mo soi fo la le no sunga fa ton ya nga te lea e fata lofa pe au na le tua so se fata fai taulanga e metala le atu nu e matua le tu i le au whainga lunga tofi le tua o lo fa talo mo lo tanto ainga ia le tua le tai au ia ta tonu le tai au e le yo tanto i le malu tai au ia ta tonu le tai au le fa manatu o le unanga i le tua ia manatua lo sanga le mu le tai au ia te tonu fo i o lewa e usu i lau ngalwenga le tai au po fea lava se mea e te maua mai ai le upo le tua le tai au po tonu o lau falfai ngalwenga pe te alu fo i lunga lo ta vale po fea lava se mea lo e sa vale ai le nei tai au ia le tua
o fia lava se me te maua mai le upo le tua nei taia ave ma o le upo le tua praise the Lord amen o le upo lava le tua o lo ia le mana lo ia le mana le upo le tua lo ia le tali o fa fitauli i le upo le tua o le alava so mana onga o lo le upo le tua le tali o fa fitauli o le alava le tūlanga o lo e iai li nei taimi. Pa ai le upo le tua. E fofo ala mea le upo le tua. Le alava le tūlanga o e ui ai i le nei vaenga o le tae au. Ia o le upo lava le tua lo e le tali o tātou manaonga. Lo e le tali o tātou whaafitauli. O te tonu lava le upo le tua. Ia manitua fo nei tae au le tātou malu tae au. E mamori atu. I lo maota ma lo lawa i nei tae au. Pa talo fatu fo i nei tua au sina. Ia via le tua ia. Ai le tātou matua i o le whamanatu lewa ai se malu tae au. Ia va ai po o le lei lava. Ia o le lei tūlanga uma. Ia wana tau singa o tātou tua au sina. Pa talo fatu fo i e fua sina o le tala lei. I le nei tae au, ni ngata fo i lea o auna le tua wa malo lo mai manu malo. Ia wale fe au ma le ngaru wenga le tua. Le ngata i lea i whatalo fatu fo i paanga masani o le tātou TV. Ia le tua. Hallelujah. Ia anga le lei le tua i le tae au i le tātou malu tae au. Ngata fo i lea ia ai fa leine tātou whanau. Amen. Hallelujah. O le whamanatu leo nei tae au ai leia nei tātou whanau. Ta tonu fo i o leo ua tu ua onga. Amen. Malolonga o nei o tātou whanau. Ia te tonu lava ia. La eva aia lava tūlanga o le ote te mimo. Sole. Vai le mea lea. Lenga o le ua tu ua ia tūlanga o ngā whanau. O le whamanatu pēr i le tātou atunu u le lei tae au ia. Ia se a maua e whanau ia. Ia le toast. Po le saimingi foi. O mea ia fia ai ia tamaiti. E fia foi la tau me meo chips, chicken nepo. Ia ai whapena. E fia ai la tau. Ia o le me taua. Ia maua se mea ai o tamaiti. Se a maua le whalawa i lunga laulau. Se o le me taua. Alo sunga le whatu. Moni whamau. Maua wha moa. Isi a taua. Ia masinga bacon la hoi le. E salangi e le wha moa. O kasemana ia. Ia o le vai tauani. O le ua vinga le kamaikiki. Vinga i le mea, vinga aku i le mea. Amen. O se mea e alwar ka vale, ia vinga aku le metano. Ia vinga aku le eskulim. Ia. E uma i fole vai aso. Ia wa makanga le seku pea mami kore ako. O tūlanga foi lele, lau sunga whaegat na. O teimea le i tu ua o. Io mami sa vinga. Sta tamafutanga le yaso. Ia meloa i e. Makuale ia se mele a ko mami meloa i. Ia o pea o tamani o pi o ke le kemingi. Ia wa e le fa pea ngal ku pavo i o tina. E vai si kemi e mai ku pe i mengi o kama. Ia. E vinga i le mea ma le mea. Vinga i mea ai. O le skama e vinga le wha ausi. A peo vai sunga o le skama. O le skama ni nai. Masara tama we matana nana. Pusa wale vinga tama iti. Awa vinga tama. Yo kama makanganga. Ia. Alili le vanga umakula sakama. Moni wha maori. Ia ma ngai fo le whamanatu le tae au se tātou a ingo le whaatua tau tua nā lu sa tau tua nā le
sanga le mu le yaso ia fa uta le lei ave fa le lei le travale ia tau nu foi i ngaluenga lo fe ngai e foi tatou o fe lava se me te nga ia le yaso ia ole me taua ia va ai lava le lo sanga le mu siaki uma me uma siaki tono lo ainga ia so se mea e whewa ai ia va ai uma tūlanga e te tauna va ai ia malupupuia foi tono tātou ainga e tātou whanau ia lea se whamanatu tele foi le wa unanga lo whamanatu pea le unanga ma le tautua i le atunu aftai foi i unanga i le taimi tele wa unanga o le tio TV kisiano o lo au natu ia te oe ma o tala no atu ia te oe le mea ma le mea wa tātou se iai la wale sasi mea uma la suma le fato iai la wale sasi mea uma ai sasi foi se au foi ke sasi kiri Pero tu lang au sasi so sasi so foi pe wale manga asa solo no inga lo fai a man contino e me kare skoinga se a fai kasi fai no wala a wala sasi so sasi foi ia lava kasi ia le tua ia fai foi mal fia au ninga so ia au wale fai meita kasi ngame au wale fai meika kako fai me fia se o le vaila au nga lo kalangoa ile upo le poto Solomon amen na usunga fo el faton e ka ua lava le o le vaila au nga lo tara no mai le tuspa ia amen fe mai o le loto fia e fai ma vaila au nga le amen o le loto fa no fe mai e mamango io tato vivi ye mo fia ia le tua pas e lo ka o ni ka o e le na masisi o ta ua fa le tonu pe ua ita foi lo le mea uma le tai o lo sunga fa tonu o le tutu la una po kalam le fa natu foi na maluta langa ele ise taimi ele ise aso ele ise tu la ele ise minute ele ise sekoni ele mapu ia le langa tala le tu spaia o lo fel wa pe io se le una tang le o se le una tang io fel wa ia le su e a se fai to amta e a fai na ile tai na ni kama i mea ho ile ni o le tapu ni o fai to a lo mate le tele ia si lo matu e o le tape na fa ia o ke mingero i wa me shalo ku work ia onga ia wa isi kai mi faru ka fo i ka me ki ia i le lo matua la to ia ia o le oche la to ia ia o fai nga io o tulanga io o tamaiti ia o asaka ko mai fo ka ko ia fa pela ia ka ilo fo ilo vale ska me ki pe mo fo ka o vale la ka o file mo ke lo la suma e tu sa ma umanga le ela e ma ko una vale ma ka inga nga e fa ata la fonga le tai ao lo sunga fo fa ton me se fo ile fa fonga nga fo so tatu wa nu ma la ingol fa tu si ta ua la vale le ata se ai e mo wal fia se wo uma me uma na to e ka wa e mo wal matcha fia e wa fa ngo so le fa i wa fe uma nga ruenga le ia na foi la e te o mo le loto momo ia a se amo mo loto wala se fia beni ngai mo wal fia o le tua mo wal oli o le tua le chaya ia te lo e lo tato wa ingol fan tu le chaya ia
o lo malai fua mani nei tai au o le vavenga le tua Amen. o le vavenga le tua le mo faia e le tua le tai au le awe sila mai ma papa aia tu foi ma le fatonu le tai au so tatou a inga au le leini le tai au Amen. vavenga le tua so stemia tatou te va ai le tatou lo filima a tangia mai ai le lofa o le tua Hallelujah. o vinga le tai au e ta ua i o le whamanatu ma le longo pui ali i le nei tai au ia wai le tonu lava i le kongu lava kaka o ia manatu Moni. o ia la ngonga Moni. ia au le whamanatu i o le nei tai au ta ua i o le maua le fia a Mali. pasta le nei tai Ma se la tama fo le portina le na uso le se manu taya. A fa pela o tina po tama le tatalo mata po ya tulfa. Fai lo la se kuka mane. Fa tale tama po tina. Po le alo ma e po le alo na ita ai toi fo i mai lau manong ya kuka. Ai a. Ke lora ko ngā kuka ma ngai ia le fiafi. Ai fo i mai tamaru fe ngai mangalu. Kama vunga le koe whaila le kuka ngai aso i o ka pesa. O le vaisu. Vaisu. Wai ai le kuka. Ai. Ya mea ni ole. Nga le whaia le nga mai o i popo ia. Menga le fe beitala tamit menga piece of cake menga. Le anga fo le kuka e seri ma ngai le ai. Ia. I o fo i to e ina maloma tutua e o le kuka ngā pie whaiva inga i o ka kōpua Ia, o le vaisu Ia. ka mga ave kumu lei ai rungo le malala ia au mai loa ia whai rol pepe e makukungo le ulo oka o le mea manga ia la kusa pe ka kere ai se ia a o le sua vai oka nga ila kama funga le whai misiluki vinga ka kusamo Ia. ia le tu Mana ia i o lo whamtala ino le. Ia, whapea ngā wai tofo ia. E le toi tau whamtala ina tunga i lau sunga. Kusa pe le whai fuala le whai misiluki. E mo moli a sua mai. Ia. Moni lau. Ia le tu. Ma se la koe ngā so timu whapeni. Tau nuu mai lato ina lea. Hi honey. Hi baby. Ia, su mai loe whaisau. Tali lau sua lewa. Whamalia tu fo il tai au. Ia, o tali la vai le. Ba ingo se tawhana. Tinali. Ia, o le ai e sta malu tai au. Ia, e saulo. Saulo e tali lau sua. Ia le tu. Ai aka umalal ko ila le se malu tai au. Le se malu. Malu fia. Kuliam pe alarme mo. Wai e kasi ale kulanga e kauanga ko ni kako maleifu e mai tai au. Whangunga lile. So tato wa tunu fo ia mese fo ila ingol fatutu. E kauanga fai se kako malu tai au. Ia, moni lava. Kauanga fai leisa ui putiri tai au. Ia, wa fo ife au ma ngaruenga e fai. Ia. Hala o mua fai lau te talo. Amen. Fai lau te talo tai au. Wa leo winga o le fai lau te talo tai au. E leo mei oe. Pui mai oe. Mai whaafi tauli. Ma mea e so fai mai ai oe le fidi. Pei o le e tāua al mero le fai mua lo te talo le tai au. Ia. Pei foi o tāua. Tātu teo mailo i lau mua fai tātu talo le tua. Amen. Fai lor ma tāu. Hallelujah. Lea le winga. Sei wala au atu le nganga pa i o le tua na te whesoa swali mai. Pa au noa tātou ma le nganga pa i o le tua ai. Se fai aka kome, wa mako kuka kome. Pei fōringa mai i o lai ai. Au le seme. Fai matutu. Ma fua mai. Wa ne fai se lotu tai au. Misi le lotu. Misi ma le malukaia. Oka. Fai fa uro maka kome. La la fa pe kinga. Ko la me i kama. Ai le lo. Molol manga. Molol manga. Ne fai se wa ngai ka kinga. Ne fai ma se maluka. Wai karo kinga. E wai ka singa me wai karo kama ya kinga. Ye le fa nga o ka o le se maluka ya.
awa fia lo kinga ia nga kua kwa kinga lunga ia fai le peke au ia fai le peke ia malis ia fai mal fua mo ka vai pe mixai half cook ia fai la i mal toast ia vakui si pinga nga nga ayol kamanga ase poporo mo patita ocho lo mafepo ia via le tua o le peka ua so tanto ai se ka ua i o tulanga le ole o lo malefu mai kai ai mo le fia o le tu se o me se faia me i le locho fia e misi lo o markamane e sol pe kwa la sunga fa con o fa kai bisi loa ka i kamale o loto fia se ka ke wha longa kua se pe e almela misi e se sa o le upo le poto Solomon e tala noa e tusia fata oto e whaafa i pe luasu maltonu mai o le loto fia e whai ma vaila aua o ngālea a le loto wha nono se mamango i tatoi le foi manga ia foi le salamo le tavita le fa pe mai la sunga fatu mai e mai tavita e ui lava no savali le vanu le ato le uti o te le fefe lava i se mele e le fe me kavika wa o e ta te fa tasima o laula au malutoto e te fa mafana fana ina ia haleluya el manga ia salamo nga kavika o le ale me ke savali ke le fefe la se me le amen ai sea anga lo fa tasi le tua ma oe haleluya o le manga ia yo upo salamo ma pese salamo ta ke le yo se fe au ai manga ia le ni tai au ta tolua ma ta to wol ta to ta pasta ia tasi alva nga lia pene ia le tu sa tala le sio anko masina e loa i mata le ala fa mo ni lu pole tu o le loto fia e fai ma vaila amen ke ba ai le ia tanga te ili me ka o le loto fia ia le ia ka aka kimi na ko le upu fo le mata lia i timi mo ia le se ke me ke va ia ku e se me ke o moi kai fu ale sha ku pe akape le se lunch atape ai karisga akape ale se me ai akape ia wai lo ku wa le sha ku pe we lo i pe la le wingo tala le am ko le ia pe lo fu le e lo i mata wa le sia a fa pe le nga misa male tina pe misa mal tama ale la walu nga luenga pe alu ile siopi pe alu le appointment le la walu wa ko ya ma folinga ria oka a fia ko i fu le mal si o manga ale ma ngai o me nga ta o ma ngai o male fu o mal taya amen tu watu lo to ile ia ma saunia le leo tatou loto e vai po le ali me ke lua fasanga yo le ali me nga i mai ate o e ia se me na se ia le tu e le nga o ia le tangata mata i le tuala naso ia le la voi la fakinga u me lo mo a se fia io lo ai mata ko ta wo tu la mal yo manga ia wa le tala no ale upo le tu wa me un mari como le upo le tu ele fa pe se upo se si le ngol upo le tu o le fo tala no ale upo le poto Solomon e upo poto Solomon no fa pe mai e mai ono me inosia ele tu ale no fitu me e mai makua sidi la o ma inosia ele tu tangata na ke fa kupu masainga le foi fa matala tayau si lo ai mata lo ai mata o me kaua ia tato mo wale fia i le ri o le pele ai sau tupe la ingol fa tua me se a tato ainga
Ele ai sau tupe tono lau ato. O le alava le tūlanga. Se ai maua le oli mai le tu. Se ai me tā ua. Moni lau. Mai e maua le fia i le li. Le ale mea ke wa ai ape wha le tonu i lau sila. O lau wa ai. Fia. Whapasi. Ma ai nga. Sa ua whapasi. Aua ke wa e kamu whaino e ki kamu whai e ke whaia. E lola me la mau ai. Po longa ai oe. Amen. Po longa ai lo mafau. Tinga ina ai. Sui le mafau. Sui ai lom fōringa. Sui uma awa sui le mafau. Sui uma me uma. E vai aku i fōringa. Se pe au leanga pe a. Tau. Pa whenke keu. Keu la maka aka. Vai le au leanga se tangata na whai ele tua. Moni lau. Uma tangata na whai ele tua. Amen. Ai alanga au leanga. Inga ua kua lor kamalo le ika. Wai ke ika lo. Wai wasi sila melo sunga ke au kai au ni. Ola. Wai e lo au sa ole. Wai kemi au ke ika. Nai vai rola ia. Wa suia. Te wai liu. Wa liu. Wai fai aka ua ma fa tusa foi ngale pe mo moli tua le fa ua le tua. Wa upo le tua la un tangata upo le tua. La mo fo fa. Ele ole tulo fo fa fo anga so ta tu. Ole upo le tua ele la un ni ma ni la auma. Mai le tua me fa tusa e ele tala no le upo le. Amen. Ne fe vo sila atu ma e va vai mai. Le foi vo va ai atu lo au le kaya. Ale tembi lai a mai al tūlanga le. Ai le yo ta ua upo le. Ai me se foi o le whaafonga mai ai ngo le tua. Tau whapupula atu ai anga ia. Ina ia e maua le fia le tai au ni. Na ole o se fe au fo ia o ngā ini nei tai au. A whai fo i ngai te maleifu e nei tai au. Lo e whaano no le nei tai au. O le alava po se tasi fo i o toko ainga ua wha ia i le maliu ma le oti ono le vala aupa ia le atua. O le alfa manatu le upo le atua. Moni lava. Ia wa o tato, o fea lava ka kou ke oia. Fai lava le pule le atua. O umantu ta manga uma le atua me. O foi ia i maua le saufa ia tumi moi. O ia i le aso, o ia le taimi, o tofa ina le atua. Sila fia lava le atua tatou taimi ma tatou aso. Ele ilo se tangata. Maria lo. A le wa fa fonga mai le tai au wa tau fai atu le malu tai. Ma tau mo fai e a watu se malu. Malu tai au ile upu le tua fa nofo fi le mu wa so tatou a inga le tai au. A o fea ngai lo tatou a inga. I ti uche ma faiva lo filima ma lava sina le tai au. I fe au mangalu. Ia me se foi le fai ngā malolonga nei o tatou whanau ia onga. Ana ia tūlanga lea ua kemi aka ko ke ikai. So ua sui ako. Moni lau. Ua ese lava tūlanga o mai a. Ia whai ake au, ia te mo ke ikai. Ele whape kere ika, whakamanga ika. Ai limit. O le tūlanga whainga le aua nei ngoto le la. Ita pea tangata. Amen. Ma ia fosi whamanatu le mo tatou ainga. Le ngata ia te oe a o ma ua fo i le folo atu le upo le tu. Amen. Wa a luifo le lama koe ngoko ifo, koe oso ifo. A ngai ke ika no mo wingala. A wala ke ika ia maua. Langa o le tala no ai upo le tu. Me tala tuspa ia le tupula mi o tono le tua le ita o tangata. Le wa umang whaakula fongo inga le akua i le ika. Ngokola le lama koe oso ifo. Nga ke ika i lo uso kanga. Nga we ang sala. Nga we ang sala. A whaifela e le kwa fonga mai a ke ika i a kia. Ia le tua langa upu.
ke le fefe ka le upo le tua a fai le ki fa fonga mai a fai ese me ke le fefe ai ya pasta ya ya ngai ya vai fale pasta ia le tua wa fai fo yo keika ia ki oyo e ke mi yo keika ia ki oyo uma pa pengale le aingo le tua au le se fa manatu mo male longo puia li ile pa ia lo tatu aingo le fa tutua ya me se fo fa fong anga le ia malu so tatu tunu le ta yao mahaya ma vai kasile me ali pasta wa olisi me ale e makua I fiu fo mai e suelo mai oka ai vaku e se lotu fa manga ka e maua le lotu fa manga ka ko umale le ufa fonga mai le upole tua fai fo ia se ka ngaka ngai ke ika ia ngai ke li fa manga lo ka ngoi fa manga ai vai ngai lungo le Facebook pasta pe ma ko fo ska malenga ko pa ia se tala le ile nei tai au tacho malu tai to tomu wa olawa wa fa fonga ia ile malu fo la tunu a me se fo ila nga fa tutu isi tama fo ngale le televisionala lenga mfanga ai ma ngai ia ke lo fo nga we si la ngale pe na fa ilangi ma wol ma ngai ole o vai ya ku wa tangi ale to luos tama ia ma fa mana le matui maltinga o le mena faia tinga muleoti ai fa mangalo ia e tu pela usunga le aton o le manga ia fo ia kulanga le mo se mele anga nga faia listangata so le anga mangu maloa le loto fa mangalo amen ia le tu mana ia le mele wa ta o no le mai tau ina le taimi le na tupo ile fa la vele si uso fo ile o maliu ile fa la vele mai le aso po na fia mai le aso le tau tino i sion tolo ia le tu le o now finally le o release el fa finele le loto fa manga ai mai le taimi na tupu ile fa la vele se ia o le taimi nga release nga makua I ke lese avenga nga fel nga no formal fa finge ia le tu nga matua I polonga no na mafau tinga ina au ke loa mo tali tonu ma se fo yo le tutula au le maluta au fa le nga pe fo le sunga yana ia le tamingi ma ko isa o loto fi ia le tu la nga loa le wo release se fa finge le mea le sa polonga ia le wo release se fa finge le ta por fa manga fa pinga male to sa valinga li ta tu te se po mea tanga te fa ia tatu ia le tu la le avea le tanga fa ia le mea tatu mapolonga ai le avea I tatu mapolonga ono le tatu tau fiofi mamau o le tatu fa ne vole le lo kangu fa puku se me ke le fia ai sau mole me sau le ko fe taomi mai la tele me ia le tu kupulon melen kupu ya akara ia le tu ka fiofi explode wole ya fa inga I lo la kongolo ya fa inga I lo ka ko ke ia le tu so le ba ngai yo mole o ka kangwe ya ba ese se me ia oka sa le kala ko inga kupuila nga epiko la kiala e fa lo wa para ye ko wa ko lo king iwa ma se me ameni e me shale fa fo mai le tatu ai ngol fa tu la ngo me tupu le so fuanga lo tatu bulai tu langa fu ngale ele fo fi ma fo ya ona le tu ia le si le fanga le tu au lea le fa manatu o le tatu po kalame le malu tai au
Tele foi au na le tua lo au tova mai ma fola atu le upo le tua. Ia ma watu foi ia tima inga. O le upu lava le tua e fofo ai a tunga. Wa tunga lo fe ngai ma oe ni nei vai tau. Ai mesia ni nei tai au. I le malei fua mai uso tātou atunuu. I le nei tai au fou. I le alofa tausi. Ma le lofa tau muli o le tua ni nei tai au. Whaftai le tua. Tele nisi a inga. Ua le tau nuu o lato fuafuanga le nei tai au. Ua le tau nuu mea uma na plan le nei tai au. Ai te nofo I folo fale mai whape atu I le tua. Se whape tai I le tua. Wana le se noa le tua. Se whai fua mea tātou te whai. O tātou fuafuanga ma tātou plan ni whai. Au noa ma le tua. Whai fua mea tātou te whai. Ka kouia nganga fuafua. Au le tua na te wha tau ina. Amen. Au ngola mka ko mole kua se fai fuaga ko me. Amen. Alleluia. O foi aqui a uia, o foi le sunga al fato. So se plena o mo fai. Tu ulo ile tu. Amen. O le tua e tali mai le tua. A fai le tali mai le tua. E le o le fina ngalo le o le tua. Amen. Vai e se a alo le tangata. Ese le fina ngalo le tua. Ma mau lunga le fina ngalo le tua. Tātou, ese aka ko ala, ese le fina ngalo le tua. Ai tātou te whawhi taia le tua, a le wau mai upo le tua. Amen. So se mea lai ki aluai. Anu mawe upo le tua. Ai maa ngai ale, e tonu tai ao le sunga whatonu, te loa la, tai ao le upo le tua. Ia, ma tufa tufo ia, e mea ai whale nganga. I nei tai ao le malu tai ao. Ia le tu. Singa vai ngā lea pastai ka kele I. Ia le tu. Ono le ua whamanatu mai ele. Ele ngampa ia ni tai au. Amen. Ia o ngā mo tātou uma. Ia le tu. Ia la fwingo whaasoa tu le mea lea. Dangan sili ngā o ngā ia tia. Amen. Ia fwingo tu whaatu I au au nā lea tua ma whaasoa. Ma sa saa alu loto I au au nā lea tua. Le winga la tala hui lele ele whaapea la ato e mamao se tala I tua. Ai o le mele ntupu. Te o le mele ua so tae me tātou a inga, ua so tae me le tele o tangata, ina ua whaata sina e se tase uso au auna le ia lo taata ma le tātou au aunanga. Ia mawhai mai ia le whamtalanga e winga I le I mea umalawa na tupu. Whapupur tala. Le winga lalo tala inga ua o tali atu I nei tātou paanga ma au auna le atua. Amen. O le hale mea la polunga I fo I mea. Ia le tu. O le hale mea o le a o tali wai pe o le wish le al tele o tangata. Ma le lato mana onga. O te tali. O te tali e tusa ma le mea ua whatasina ai lo wata ma le au au nanga. Ai mai se fo o le nei misiona. Ia le tu. Le ala pe no whaasoa. A whai o te iloa e yeise mea ua whaina I le au auna. E taunga o tali. Amen. Taunga whai sa utala, whaamaua lalo loto I luma o le atua. Le alanga o tala noa mo whaasoa fo I si o tātou a inga na tuwha mai ma. Wau kele iloa se mea. E whaftai tātou a inga na whaasoa mai. Ia le tua. Le alanga o tala noa to iloa I nei au au. E tātou te malili. Amen. E mana o mia e tangata ia. Le tatalo. Amen. Pau leo le tātou au penga. E mawhai on tātou tali atu ai. O le tātou tuu I le atu o le tatalo. Langai mana o mia le tātou o mai whaatasi tonu. Tātou te ngā lulu e whaatasi. Mo le whaalau te le ina o le fina ngalo le atua. Ia le tua. Lo winga la tala hoi le. I lo wau ia la ngona ma le fisosoni mai o le li I le taimi le. Amen. O le mea la polunga I fu. E isa o mea ua leanga I le sila le tangata po le. Ia le tu. E le toi tau faa iloaina se mea pe toi tau whamtalaina se mea.
ia le tua a le soifua le atua lo'u atua o te malamalama ai ina te silafia mea uma o lo'o iai mea uma o le atua malosi o le atua matautia o le atua na te mawhaia o ngā o ngā koe whaatūranga mea uma le me kaunga iai amen ia le tua so wang whaapea lawa o stangata fo le o te tali pe tau mwhai e pengi o makemgi e whiolo fore kaua lea amen le tuku mai o Middle East tawa pe tali ma tau mwhai fo e tuli po e sao ia le wingol tala mo whaasoa fo tatu ai o le loto whaafutai le li praise the Lord o lea e mata le lalolangi mea whaaleanganga wa o le amen tala le atuspa ia e le malamalama tino le mea leanganga ai malamalama leanganga i mea le tino amen ia pauasi whanonoanga fo le whaapela toi fo i tuastala amen ia le e tua mato i ota le iloa po le ale so tanga le tato o nanga po o lo tata ma le whaatasi na ino le fina ngalo le tua te le malamalama po le ale so tanga ma le mele sa tupu ma le sa amen ia whaftai le li langa e hao ngā me tupu a tonu fo le taimi le lenga sau le lulu ino o lo tangata ma le tofo ino o lo whaatuatua amen po feu te tua i le upo le tua o lo tautala i le aso ma le aso amen le pefo ingo whaasoa i lungo le tatou polkalami pau wale mea na o mai atia a whaina hallelujah a whaina upu le anga tangata i lo uali a whaina lātou wheanu ma whetongi maa a whaina lātou sasa ma whaati ngaina i a te ia amen o ai o le au ti ngā i se me whai me stanga te te au praise the Lord a meo le aunga leo au te ma le aunga leo whai ngā meo le tatou tala inga ia le tua nā ngā wa umang whai mai Yesu e ino sia fo i ontou o na loo ingoa amen le langa ngā ui loa lo ma whaasoa ma le tatou inga release lo ya o me tau whamangalo amen nā ngā lau te iloa au tā ofia ma o tau mwhai e whetutu na i lo ma whauwhau e polo ngai la ia le li malamanga i le stai au o le au keika ia ma le mawhai e au na pū lea lo ulotu a o fofole nga umai e le tu mo whaasoa i sio tatu ai we need to pray amen mana o mia le tatu tatalo amen o le whamnatu fwina le tatu ai ngalita e au le ase me tupu ia te oe le ase me o mai ia te oe le ngai te le ilo le taimi o lo luluina e te le ilo le taimi o lo tofu tofoina alo tatu ia ilwai tau ma lwai taimi o luluina whaavai o malo amen o oi whaavai o le kalesia o luluina whaavai o kalesia amen o luluina whaavai o ainga amen o luluina whaavai o nuu praise o the Lord luluina whaavai o lo talito nunga ma lo whaatuatuanga amen a le fesili mo e Samoa o fea e te tū ai le aso lea amen ia le tua pei whaamalia atu lau sunga le whawhenga i pei o le maangai o le mele uta whaasoa le ngai le taun tatou polonga i se mea amen e le tau foi o le tatou tau mwhai e justify tatou e tau tangata a meo kako e sao a kako e a amen ele all we need now is to pray amen te talo na mia tatou talo le ngai lo seis o kako uso ia le tua amen tatou te leo tau matangata a o le sili ma whai pule ma mea o le vani monimo amen o kako kaua e whale nganga nai whafunga mai fwere sio tatou ai o ai la tau o whai oe mo la tau whili au e te wa ai al tangata o lo uso o tatou ma lava o pale ali o ngā nuenga fua le tua amen e le ai se tangata na whaia e le tua e hallelujah le ai so na onga e le ai so na wha moi lungo nei whonga ele na whaia e le tua tangata uma e iailo na wha moi e wha o laina le nganga e wha malo sia le aingo le wha tua ina ia tō sina ma ia nganga i le malo le ia ma le ngā wha lolo nai ia le tua ia whaftai le nganga pa i o le tua lo soa mai le nganga o le tua i le nei fo tai au e o le fo e tala wha ma tiutu langa fo i o le vana nofo ia ma le vana tapuia e o le tūlanga lava ia o le mea o mai le upo le tua ia tātou malama
le tātou maua lei o le loto whamangalo. A tai lava lau sunga whengainga ia o le loto whamangalo. O le whaingatana o se mea na whaia lisi tangata i lisi tangata. Ai ma nei o yol vaenga lea le wa e tala whaavati. Lisi ne whamangalo. Langa e tasi lea whai to toa. A whafonga mai le aingo lea tua. Langa e tasi lea whai to toa. E poloka ai manuia o lea tua tono lo ai. Amen. O le whai koa mua lea. O lo le loto whamangalo. Even ai kongo le kalesia le tua po o le whaala putonga. Po fea le whaala putonga na te iai. O tu tonu fo le vā o le uso ma le vā le tua whawhine. E le tua ngane o mā tua fo i whanau. Langa i tau nuu ale mea lo tu tonu le upo le tua. Le pinga e kāua. E le kemi e kāua i mālo. E fo le kemi whapenga kongo le aingo le tua. E fo le kemi e lulu winai. Tofo mai e le tua. Ya tātou uma lo tātou ngālu lua i tu tonu le ngālu wenga le tua. So se la whaala putonga. O lo sau ai le li o lang wa o le foi ka mo fai le malo sa kangia. Amen. Nga ke sau i longa malosi. La foi wa lo sa kangiwa o pu sa o ngaso. Amen. La foi e fai le mission nga sa kangia ngeke fa le anga tangata. E o lava i au na le tua so se kasi o fo ia ma ua le kala ngo aku le upo le tua. Ma fa so atu le upo le tua. Tātou matala. Tātou matala. Ye lo le manga ia le pinga ka ua lo sunga le whātou. Le tatalo. Langa o le ki leo mea uma. O le tatalo male anapong. O te mana tua le taimi na alua Yesu. Le tatalo. O le a o pua ngā lo tātou li whaolo. Ke lo le kamilenga fo i mai. O alu Yesu e kakalo. A lai mo moe lau so. Le kemira le nga fo i mai Yesu wa uma le. Po le aku rua le wa uma. Wa fo i mai Yesu le mtatalo. E saula Yesu le mo moe al au so. Ai al ka ngaka e kasi ngala. Pe te. E ke roa. E ako lo Yesu. Po ke makaala e a whaatasi ma. Ai whai mai le i le kala pe telu ya Yesu. Yesu. Wa manga o ye le loko. Alo tino wa vai vai. Koe whau ka le kala pia ki rufa Yesu. Wa manga o ye le lotu. O le tino wa vai vai. Whai foi ma e maua sau malolo. Ai awa ngai ngalo. Na ingol whatuatua. Ai mese foi le pa ia marma malu so tātua tunuu. Whaafonga mai. I le nei tai au le tātou malu tai au. Amu ia oe o lo e whaafonga mai. I le upua le tua i nei tai. Ke le koe maua le upula le tua. E le kemi e umai e ave esa i le lofatu no le tua. E le kemi ave esa i le nganga pa i o le tua. E ave esa i ma le upua le tua. Ai whaafekai le tua. Le aingol whaatua tua. Le wa e maua mai le upua le tua ni kaya. E se le sawa le ngango le tua ni kaya. Amen, Pastor. O tātou sa vali a le tai au nei. I can feel the Holy Spirit. Le ke la ngonga le. E sawa le ngang pa ia le tua ni kaya. Na ingol whaatua tua. Amen. Kango e wilisi lau whamangalo. Amen. Wai se kangaka ngai ke le fia. Yeleri. Tāua tele tātou loto whamangalo. E mana ye tūlanga le na whaso ai lau sunga whatonu. E le ma whainga kako e songa whaise mea. Pe a whai. Tātou te le loto whamangalo. Yelo. O le alo wika i risi kangaka. E lo e. Ai, so se kaimia ko le alo wika i risi o uso tangata. A le kaimia ke wa ai a kuwa sau. Ngalo mameu. Amen. Ngo koe wha kepa o e kala le wi i wha mama ua. Ke lo le kaiminga koe sau le wi. E le mangaku le kamai mea umanga whaalu. E le wi le. Ke lo e po le ase me le anga.
pole a se a o onga e fai se ka ngaka ia ki oe ia whaafikai le kua le a o onga e fai se ka ngaka ia ki oe le masang whaasoa ko i le a whaingalu le bitterness le a o onga a e fai ngai se a onga e le anga i di sio uso ka ngaka e le kaimi ke whaalongo kua e si alo whaalongo e le whape kupunga larolangi e vena ko kongo le a ingo le kua o lo kupu e fu pole a le fe mai e va vala laka le lua whaia e va vala laka le lua mafukanga aleluia lor peraka e ke no e la ingo le kua mo se whamanga nanga lenga ho ai Yesu mo ngauso wa ini mafukanga Yesu mo ngauso ma ngai ai le mafukanga Yesu mo ngauso anga ia ia kanga ka ko kas ma fala ka Yesu la le mena ngau ka ka fala ka Yesu le so o Yesu yuta alwa ia sisi lo ngau alma ngai o le fa manga ko ka au ni pa fe kai le nganga pa i o le tua release lo fa manga amen pe yang o kalango aku ma fa so aku mal fa tun o le acha va aia lea amen o le li o le nalolangi o lo chamo fai e sau e fa leanga so se mafutanga so se ainga ua le lei po tu tonu lava le kalesia tu tonu lava le uso krisiano lo chamo fai lava le li o nalolangi e sau lo na lava malos ale makala la kako le tulanga le e fa umutia tacho hallelujah praise the Lord after ile ngang pa yo le tu le fa manatu ni taya cha ua yo o lo te talo ile tu mo lo wana pongi le tu ke lo e a lo fa ile sho tana e te mana tu ile te talo we ele ke mi ke kalo ile tu we e lau ile kua lu ainga ai pia kalo pa ya kulolo kalo ngakale ke ia wa misi lo te talo ai lai fa fonga mai le langi o le tua le me wa misi e tangata le lo te talo ai an bele sa ka walo sungal fa tu fa fanga lo fili o ele tangata e ita ya te oi fa fanga lo fili ila ngala sa upo o fa au o le upo le tua la ngala upo nga feta Yesu fa fanga lo fili alma ngai ai ole upu le taya ai ke lo la ka ku le upo le tua pastor ni taya e so soangi ko fo iso tanto ainga ni taya ya ke lo la tato wo le upo le tua ni taya ya o te tonu fo i wo te le se fe au le wo mo moli mai ele nganga o le tua ni taya i le fa so atu o la ngona mai le nganga le tua wo fa sofia o nga lafo i le nei taya o no le fa unga mana le tua ina i le taya ile tusi le evangelia yon ta upo sumal fa tasi la val fa upu ti fa tawina le taya la fa tawina le taya ua fetala yatu Yesu ya te ia wa unei le ala le upu moni maleola e le alu atu lava se tasi tama pe ale ui mai ya cha le evangelia le Ioane mata upe su fafa upe ono o se fa manatu le ne taya o le tato malu taya le lava se si ala e sili atu lo Yesu o ia o le fai totoa pau lava leo le hala tātou te maua ai le ola e whaavava nga o ke wiso Yesu le fai anga fesiri fo le taya le se ala o uia o le hea whamanatu o le pokalame o le maalu taya te fesiri fo a o le taya o e alu o lo ta vale o tonu fo i o lo mahota mo lo lawa o tonu fo i o whaiwhai ngā ruenga te fesiri fo a oe ya te oe la se ala o e uia
Praise the Lord. Amen. Na se ala wa e ui. Ke lo le fina ngalo le tua ma mao ma walunga le fina ngalo le tua ma ala o le tangata. Hallelujah. Praise the Lord. Ai ma ngai alfa mangaku mai o le tusi ni jaya. I mai Yesu o au nei o le ala le upumoni ma le ona. Hallelujah. I am the way and the truth and the life. Amen. Ta ua ia le upo le tua i le nei jaya. Le fe mai Yesu o au nei o le ala le upumoni ma le ona. O Yesu o i o le ala. O i o le upumoni ma le ona. O Yesu o i o le ala i le ola e whaapa. E le mawhainga ka ko ui atu le tama. Pe a whai tātou te le ui atu le whaitutoa lea. Oi le whaitutoa. O ke wiso Yesu o i o le whaitutoa. O i o le ala le upumoni ma le ola. La se ala wa e ui o ni jaya. Ke lo ka ko wala. E ike mi le anga i o tātou wala. Hallelujah. Ke ile ke mi a e ui le ala le ke ui e ti tau mawhai e ke ui e. E ke fiu e ke ui le ala le ke ui e. A unoa oe ma le upua le tua. E ka ika ia le ala le ke ui e. E le mawhai ngā le lei le ala le ke ui e. Le mawhai ngā le. Aisea, langa ua e whau i lo pocho. Ua e whau i lo iloa. Ua e whau i lo watamai. Ai ngalo le upua le tua. E ile taimi e whaaluma ina i tātou. Aisea, langa ua le ai Yesu ma tonu o tātou ora. Ma ngai ai o le whamangaku mai o le upo le tua ni kai hao. Awa ai i la uso le kongui. E o ai a koma. Amen. Fe mai toma, Yesu, whenga mako i le ala i le ola i whaava. E ofo ia Filipo, le ka ua fo i kongui. Fe mai koma. Se ilonga o ke vai. Se ilonga o ke pai. Mo lewa ma wheo ai Yesu. Mo nga uso. Ma le wali, ai le kalikongu ia Yesu. Kele o kaime e kalango ai Yesu, ma whai whakaoko Yesu. Ai le kalikongu ala wali. Koma le kalikongu. Iri kaime ke masalo salo ai. Nangol mea nganga maua ka malo le o koma. Masalo salo. Hallelujah. A whaina leke maua tu langa le aingol whatutua. Langa le upo le tua, le tala no atu le upo le tua. Le upo le tua tala no le upo le tua le tangata. Hallelujah. E vatu i se leo malu le upo le tua. Le wai whafonga mai wa lau la wina le upo le tua. E vai o ai akomu. A whi mei akomu. Se ilonga ke kamu. Ea, wha lo whapenga kako. Se ilonga ke kamo. Hallelujah. Se ilonga ke vaai. Ke le ngaro ke mingi la kisia. Se ilonga ke kamo. Se ilonga au mai se o vaai. Sole. Yanga, se vai mai Yesu. Ai le kali kongu ani au se oso. E whaari aku ai vai. Aku ia I whao. O ngā lima. Malonga hao I le pali. So le ala whe mai aku. Yesu sei longa o te pa. Sei longa o ke vai. E vai o fosco ingo Filipo. I whai upula e wa whe mai. Ua whetala I atu Yesu ia te ia Filipo e. Ua loa lava ona o iai ia te outou. Ai e te le I loa. Ai va. Leva whi ai mai Yesu. E le kari komu. Amen. Ape ngale I leva tauma so I fuanga. Iai te loa e le umisa malu tai hao. Le tai hao. Ua manui ale loto le tai hao I le anganga o le tua I le tai hao. Ngai e se mea e la munga le anganga o le tua. Ma ngai e se mea e maua le fi le mu o le tua lo tala noa mai ai le tua. Ka e maua le fi le mu le tua le pisi o le tua. Hallelujah. Tala noa mai ai le tua. I le anganga. O le tua o I o le anganga lava. Hallelujah.
ai atu le sunga le fatu kalau chele foi le pole tu ni chaya ia le tu lu na pa ia le chaya amen ta tai lo sunga nai mo le tatu ko kala men ni chaya e foi tatu mo le o lama fai u tatu ia le chaya fa le nga ia le foi bo o le sa vale o tala le I loto ma ai o fina ngalo si o tatu ainga ia o te lo o le ai e so solo i lungo le tatu o kalame fo i pol tatu malu tai au il tatu tus le fisoso ni mai o le ia le vavi on tatu fa mangalo be quick to forgive this is our time awane I leanga ele loa e tatu le si 5 minuti o tatu savalinga ele loa e tatu le teime o mai ele wala au le tua ia whapenau na wavion tātou whamangalo. Ina ia sauwhanga I tātou le manuia o monta pena ele tu. Amen. Oi pe yo manga ia yo uputo mua Yesu yung ilawali ia. Yung so. Ia mtanga o le taupu le a. E whai mai ia Toma o Peteru, Filipo, Ioane. Amen. Aua le atu atu male o tō. Ia le Aia whaatua matali tonu mai pea o tau ia tea. Ia le. O le whala I auna le maluta o whale nganga le yaso. Ia tatou iai pea le tofi le mu o le tua I o tatou roto. Amen. Awane iai se me ngā seilo fina ngalo. A o mai whaafita auli. O mai whainga tā ma tofutofonga. O mai fo I pua ngā o tatou savalinga. Ia toafi le mu amen o tatou loto I leli la tu le tu le foi mua le u le tu le will o tatou follow amen afa mai le tu tau te o le tu tau te o le tu tau amen afa mai le tu tau te o le tu tau vale tatou te o le tu tau vale afa mai le tu file mu amen afa mai le tu ono sai mai le tua inu iai amen ai sea le anga o le tua fua o le tua taui masui ai foi le pule o fua langa lu fa nga se to ina o le e vai tu lo lonto o lua mai o e te fua ai le se pule anga le pule o fua ia le tua langa fua ka malo lo ko lo langa ya lo foi lonto e fa pena uma le tua amen ilona tali I malona fa fini o lana whanau. O le atua fua. O le atua fo, o le atua taui masui. Amen. E le ala se me ke popole ai. Le i se me te atu vale ai. Le i se me whapena o na whalala solo ai fuolo ma fau e kau whaawasenga lea mea ma tau whaatulanga lea mea. Amen. Le ai, o le o tātou tuli vai le tali o mea uma. Kongi ki sa o alo loto I le tua. E whaasino mai e le tua ia te oe. Le me whai lea taimi ma lea taimi. E tusa ma le fina ngalo le tua. Le ango le taimi tātou te le wha ma ngalo e. O le taimi e le loa e tātou pu lea le leita. Amen. Tātou whai alo le on mea. E le tusa ma le fina ngalo le tua. A le fai mai, e le tupu la mi o tonu o le tua. I le ita. Amen. Mai se, le a tatou wanga sala I lumo le li. Amen. Be quick to forgive. Fa mangalo loa. Pe o le ase me o loo fa asavalia ai oe le tua nei taimi. Lo taimi nei, o le aso nei o fa o tanga le tua mo oe malo a inga. O le aso ni le whaasa o le tonga mai le atua mo oi. Ai te loa, le ia te oe le ki. O le ia te au le ki. O lea, o le whaasa o le toino. Ma le wha o le tanga wa u. Ma lo ai. Ia le li. Ia, pe yo sto e whakopo atulina. Le anga o lea la ua whaasa o le sunga yanda. Ngai whao mai tatou autu. O Yesu, le ala. So se tangata ele ui fai toa nai, o ngoi ma le a. Ma fau. Iyo. Ele ui lo fai toa,
o tātou ngoi. Ai a tātou ui a Yesu. O ia o le whaitotoa. O ia o le upumon. O ia o le ola. Tātou te maua le ola e whaavavau. Ia, pe o le toi so soani atu lea whaftai fo i la sunga whawhenga nei mo le tāpena ino le tātou malu tāu whaleanganga. Tai fo i le sa ili ma wawai atu i le tua. Ia awal tātou whaasoa ni tai au ma le nganga whaalualu. Ia, ia le tua, te tonu o lewa no whale ia sa tu ia maa. I le upo le tua, i le whaafonga fo i o sa tātou wa tunu pele o Samoa. Ia, me se fo i le aingo le whaatua, ia, tau tua ngalo saanga le mu, i le nei aso, ia whaamanuia tele atu le tua, ti use mawhaiva, lava sino le nei aso, ia te tonu lava, ia toe tutuni mai na nei, i le tātou manai, o le manava o ngā luenga, i le afiafi, ia te tonu lava, ia whaamanuia atu le tua i le tātou malu tai au, ia te tonu, ia le hafo ese upu wa le tau tamali, ia i lau whaafonga fo i le nei tai au, ia malu ave fale, lo fina ngalo le nei tai au, ia e matua lava, au au na le tua i nā, ia te tonu, ia wa mawalunga ma tele le vi inga o le tua le nei tai au, i le soswani mai, o le nganga pa i o le tua le nei tai au, ia te tonu, ia atu la sunga whawhenga, sunga whatonu, ia e wha umar tātou po kalame i se talo, le nganga whaalualu, au tai. O le a tātou te talo, ta maali ni tai au, mātou umalava o mātou whaalongo i la upu, i lo whetalai mai mo i mātou, mai fo i le tua o whaafunga, ma whaalongo longo mai li nei tai au i la upu ta maa. Mātou te mana o mia le whasa o tonga mai a te oi. Mātou te mana o mia le tua, le ola e whaavavau. Awane yeise mea e poloka ina le mātou wa ai whaleanganga. Awane yeise mea e whaapongi sa ina le tua lo matango fie. Ma lo le leiwa e whainumia i mātou. Mātou te talo le tua le nei tai au. Mātou te whaamangalo atu. Ia i lātou umalava o ita mai. E latou umalava le tua o lo fai mātou mo latou fili. Ta mali ni tai au, whaftai tele i la upu. Whaftai tele ta mai lo whamanatu mai. Whaftai le tua i lo toe whafangu mai. Awa ia o mai le taimi. A lo mātou ta pena masau nia i mātou ta ma. Le malo longa e whawawau e sau nia mo i mātou. O i le tua o whaafonga mai o lo yeise maftianga. O ile tua o whaafonga mai o lo iai se loto le whamanganu. O ile tua o whaafonga mai o lo inu ini mea ona ma whaasavalia lana savalinga ini mea whainga tā o le nei soi fuanga tama. Ta talo le tua le nei tae au. Whesoa soni atu le tua lo mana. Whesoa soni atu le tua loua nganga pa ia te ia. E tusa ma lana whaafonga ila upu nei tae au. Whamanuia i seo mātou atu no pele o Samoa. Whamanuia le tua le tino ke wisu. Tu mau atu ia te oe le tua le mātou taulanga whaafitai. O le mātou taulanga o vi inga. A wai ta tau mau no mea ia te oe le tua mea umalava. Se upu fo i le li iwa. Whaangalua tau i papa i lau whaafonga o mātou so ona lafo. E le tusa ma lau whaafonga le li. E le tau i lau sila sila le tai au. Whaamangalo ma whaamamai mātou nei tai au. E le mata ua o le toto o lo walo pelo Yesu ke wisu. E maangalo ai mātou tangata ngasala. Mātou talo lele li, whaamanuia i lau wauna, whaafusia lo na malos, tu mau lau whaamalolonga i a te ia. E maise le li, whaafou pēa le suaupu o lau whaunga, e fola ai le tua lo tala le li. Whaamanuia i sio mātou ainga, malava le tua, o i lava le tua whaafunga mai, o lo iaise mana onga tō pito le tai au, le atua, whaafeiloa i se mana onga le tai au. O le mātou te talo le atama, whaatasi ai mo mātou mana onga lilu, tu ina atu i lunga o le whata le tai au. Whaatai ono Yesu, amene, ma amene. Hallelujah.
Ia, pamanuia le tua, tātou ainga. Ia, manuia le aso, tātou whiloa I tātou manai o manawa o ngā Tonu nei mai fa tua